Awe, 23 di juli, den mundo di deporte di futbol, tambe tin un eleccion di presidencia nobo. Esaki kiermen, tin dos grupo, e grupo prome, e bieunan, y un grupo di hoben. Tur dos grupo ta cla pa traha pa e mundo di futbol. Unda cu tur dos kier engrandece e futbol, pero tur dos tin un meta. Un ta diferente na otro. E clubnan kier mira un cambio den futbol, nan kier mira mehoracion. Pesey, e dos gruponan aki a postula nan mes pa bringa pa un oportunidad pa ta na cabes di futbol. E prome grupo cu ta encabesa pa señor Randolph Laclay, cu ta awor aki e presidente te fecha di awe, ta cla pa subi cu su team pa purba hiba e futbol unda nan ta desea di hiba. E grupo di Randolph Laclay ta consisti di señor Randolph Laclay mes, hunto cu señora Diane Wiersma, cu ta postulando su mes pa vicepresidente di AVB, Hubert Solagnier, Germaine Molina, Rutselin de Kort, Michelle Avery y Samuel Coleman, ta postulando nan mes como miembro di AVB. E otro team ta un grupo di hoben profesional tambe. Nan ta cla pa bataya pa hiba Aruba dilanti den loke ta futbol. Esaki ta encabesa pa e hoben Jomar André Boekhout. Jomar ta postulando su mes como presidente di AVB. Su tras tin como miembro Devin de Ver, cu ta postulando su mes como vicepresidente. Nos tin Gracita Griffith, Eugene Faro, Reinbert Becker, Ernie Panneflek y Ross Franken. E grupo aki, di ambos hoben y di hende mas grandi cu tin experiencia den futbol, kier sigui brinda lo mehor pa loke ta e mundo di futbol, tanto di cabayero, femenino y di muchanan. Asina ta anochi, 7'or, e teamnan ta presenta pa asina deposita nan voto pa nan escogencia. Esta anochi nos ta haya ken ta bira e presidente nobo di Aruba Football Bond, sea e team di señor Laclay of di señor Boekhout. Ami ta Natalie Winterdal y patras di camara mi tin Ander Rasmijn. Nos ta Prome den Noticia.